Pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atender kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Ilikayan paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante. Urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan. Asin orog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalos po. Diyos marhay na hapon po sa indo mga tugang, luhod po ang gabo sa pagpamibi kang oratio en perata. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga nangangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean minaan padusang balik kan sa mong pagabuso asin kapabayan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka namumuto na Ama. Sa saimo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami an samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad. Natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasorog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka nama, asin kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ngunyan, ikaanom na Domingo kan ordinaryong panahon. Tindog po ang gabos, asin awiton po niya to ang awit sa pagpuon. Ang misang ini para sa gabos na intensyon. Sa ngaran ka nama, sinakit, singkan Espiritu Santo. Amen. Ang grasa sing katuninungan ni Jesucristo kagurang nantan, pagkamot kan Dios, ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa saimong Espiritu. Mga tugang ako ang tans tumakasalan, tangan ni magkanigo kita sa pagselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal Ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurang ng Diyos. Mayrak manlugod sa toon Diyos na makakaman na sin pagkapatawaran sa tao makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Deo. Marawayan sa Diyos sa kaitaasan, sin sa daga katorinongan, sa mga tawong marawayan doon. Inomaw mi ka, rinoryaw mi ka, sinasambang mi, pinapamuraway mi ka, napasalamatan mi ka, dakula mong kamurawayan, nakurang na Diyos sa ating langit na, Diyos amang makakaman, nakurang na ating butong Yesu Kristo, nakurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akikang Ama. Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaman, peraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaman, akoan sa mong pakimahera, ka na nagtutukaw sa too ka naman, peraki kami. Kay kasalan, banal kasalan, kagurangan, kasalan o kahalangkan. Sa Kristo kay ba, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, Diyos, Ika na nagsasabing madanay sa mga pusong matano sa sintunay. Tugoti kami hulikan sa imong grasya na mabuhay na siring na pinapagkanog umong mag-erok. Uli sa Yesu Kristo, kagurang na niya mo sa imong aki, kay bamang nabubuhay as sinagahade, Diyos, saka tonido kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon minatukdo sa to ang Diyos, padagos na minaantabay sa satong mga pagpili. Ninhulita aram niya ang mga intensyon kan lambang puso. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Sirach. Kung buot mo, pwede mong utubon ang mga kabuotanin kagurangnan. Pwede kang maging maimbot sa iya o dae. Ibinugtak niya sa atubang mo ang kalayo asin tubig. Unataan sa imong kamot asin kuahaan mauwoton mo. Igwa kanin pagpipilian, buhay o kagadanan. Mapapasa imo an arin man napilion mo. Dakulaan kadunonganin kagurangnan. Mapangyari siya asin nahihiling niya ang gabos. Aram niya ang gabos na ginigibonin sarong tawo. Asin inaataman niya itong mga may pagkatakot sa iya. Daipan ang gad siya nagbuot sa kiisay man na maging maraot o nagtugot sa kiisay man na magkasala. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang mga naglalakaw sa tugon kan kagurangnan. Paladan ang mga naglalakaw sa tugon kan kagurangnan. Paladan ang mga tawong nagbuhay mayo nin karaatan. Ang naglalakaw susog sa tugon nin kagurangnan. Paladan ang mga tawong nag-uutob kan sa iyang mga kabuotan. Nakukuyog sa iya sa bilog nindang puso. Paladan ang mga naglalakaw sa tugon kan kagurangnan. Itinaumo sa mo ang sa imong mga tugon kagurangnan. Ang pinagbuotan na maimbod, niya mong kuyugon iyan. Nilaom ko ang na magiging maimbod ako sa pag-utob kan sa imong mga katukdoan. Paladan ang mga naglalakaw sa tugon kan kagurangnan. Maging marahay ka sako, na sa imong surugoon,
tanganing mabuhay ako asin makuyog kan sa imong tataramon. Buksan mo an sakong mga mata, tanganing mahiling ko an mga makangangalas na katotoohan sa imong katukgonan. Paladan ang mga naglalakaw sa tugon kan kagurangnan. Si San Pablo nagpapagirumdum sa sato na ang kadunungan nin Diyos misteryoso, asin mas hararom ki sa kadunungan kan kinaban. Asin ang misteryo na ini matatawan nin linaw sa paagi kan tabang nin Espiritu Santo. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, alagad sa mga tawang pusog na ang pagtubod. Nagtutugto ako nin kadunongan. Alagad ang kadunongan na iyan, bakong gikan sa panahon na ini, o sa mga namamayo kan kinaban na ini, na mga minaagis na. Ang kadunongan na ipinaghuhulit ko, iyo ang hilom na kadunongan nin Diyos na itinago, alagad itinagaman niya para sa satong kamarawayan bago palalangon ang kinaban. Mayo maski saro sa mga namamayo ang panahon na ini, ang nakasabot kan kadunongan na iyan. Kung aram ninda iyan, daikutana ninda ipinako sa krus ang kagurangnan nin kamarawayan. Alagad, siling sa nasusurat, ang dai pa lamang nahihiling o nadangog nin tawo, at dai pa lamang naisip kan tawo na pwedeng mangyari. Iyo ang inandam ng Diyos para sa mga namomoot sa iya. Alagad, ipinahayag sa to ni Diyos ang sa iyang misteryo sa paagikan sa iyang espiritu. Huli ta ang espiritu, iyo ang nagsisiyasat kan gabos. Maski pa kan mga hararom na katuyohan ng Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa katawuhan, "Day kamo maghuna na nagdigdi ako tanganing haleon, o halean ni nalagaan katugunan ni Moises, o ang katugunan kan mga propeta, nagdigdi ako tanganing mautubian. Sa katotoohan, sinasabihan ko kamo, mawara man ang langit na sinundaga, alagad ay mawawaraanin halaga, maski ang pinakasadit na detalye o punto kan katugunan. Sagod na mautob ang gabos. Kaya ang maglapas dawa kan pinakasadit na kabtang sa mga tugon, asin magtugdo kan paglapas kayan, ibibilang sa pinakasadit sa kahadayan ng langit. Alagad ang magutob kang katugunan, asin magtugdo kayan, ibibilang na dakula sa kahadayan ng langit. Ulit na sinasabihan ko kamo na kunan sa indong katanosan, day maglampas sa katanosan kan mga paratukdo. Kan katugunan, sin kan mga pariseo, day kamo makakalaog sa kahadayan ng langit. Nanagog nindo itinukdo kay to sa mga tao, day magadan, ang say man na makagadan, huhukuman. Alagad ngunyan, sinasabihan ko kamo na ang maanggot sa sayang tugang, huhukuman. Ang mag-insulto sa sayang tugang, dadarahon sa konseyo. Ang magsabing, mayo kang pakinabang, iuhulog sa impyerno. Kaya kung madara ka nindolot sa altar, dangan marumduman mo na anggot sa imon sa imong tugang, iwalat mong unaan dolot sa tubang kanaltar, dangan makiulian ka sa iya, saka ka magbalik, tanganing magdolot sa Diyos.
Kung may tawong masangat ning kaso, tumang sa imo, as in, dinadara ka sa husgado, makiareglo ka sa iya, mantang igwapanin oras, bago ka mo umabot sa husgado. Takundai, itataw ka niya sa hukom, na iyuan mataw sa imo sa pulis, na malaog sa imo sa bilangguan. Takatotoohan, sasabihan ta ka, dahi ka makakalawas dyan, sagod, na dahi mo nabayadan an huring sintabo kan multa. Nadangog din do na itinugdo kay to, dahi ka magdurog sa bako mong agom. Alagad ngunyan, sinasabihan ko kamo na magiling ang sarong babae, ang magiling sa sarong babae na may pagmaawot na durugan siya, nagkakasala na nin panambay. Kaya kung naanto mong kamot, ang maging dahilan ng pagkakasala mo, hulwatayan, asin, tapokan, mas maray pang mawaran sarong kabtang sa imong hawak, kisa itapok ang bilog mong hawak sa impyerno. Kung anto mong kamot, ang magiging dahilan kan pagkakasala mo, putula, asin tapokan. Mas maray pang mawaranin sarong kaptang sa imong hawak, ki kan itapok ang bilog mong hawak sa impyerno. Itinugo man kay ton sa isay man na magsuhay sa iyang agom, dapat awan siya kan kasuratanin pakisuhay. Alagad ngunyan, sinasabihan ko kamo, kung suhayan kan lalaki ang agom, na daiman din nagpasambay, nagkakasala, hulitas siya ang masubol, ang nagsubol sa iya sa adulteryo, kung ini nagpapaagom kiraray. Ang lalaking umagom sa iya, kakasala manin adulteryo. Nadagog manin doon ay tinugdo sa mga tao kay to, dai mo ipagsudya an sa imong panuga, kundi utubon mo ang sinumpan mo sa kagurangnan. Alagad ngunyan, sinasabihan ko kamo na dahil ka mo magsumpa kung nanunuga ka mo, dahil ka mo magsabing saksi ko ang langit, tayan ang trono ng Diyos, o saksi ko ang daga, tayan ang tungtungan kan sa iyang mga bitis, dahil ka mo magsabi saksi ko ang Jerusalem, tayan ang syudad, ganda ko lang hadi. Dahil man ko magsabi, maski papugutan ako, hulita maski nasiring, sarong buhok, dahil nindo magigibong puti o itom, sabiyon sa nanindong iyo o dai, anano man na idagdag nindo kay nihigikan sa maraot. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Duwa ng Domingo ang nakalihis ang mga tema manungod sa pigaapod na mga paladan. No? Sa nakaaging Domingo, pigkumpara kita, mga bagong membro kang kaadaan ng Diyos. So itong mga paladan, sinda ang mga ilaw kang kinaban, asin mga daga o mga asin kang daga. Ngunyan ang ngapot, paano kita magiging tunay na asin tunay na ilaw? Paano kita makakaaragos kagurangnan na nagsabing maging maray ka mo o perpekto, siring nan sa indong ama sa langit, marahay o perpekto. Mga tugang enot siguro ang puso ta, ang isip. Kaya po na ini maging malinig. Ta oral daw kita nakikiconnect, nakikirelate sa kapwa. Pero sa'yo nagkakaigong problema, kung igo ang maraot na kaisipan, no? Kung igo ang mga hidden agenda, may mga motibong maraot. Kaya niyan, minalog ang pagsaginsagin, ang pag-utik, siniba pa mga paraan din pagloko. Kaya, oral daw sa television, sa radyo, pirmi ng mga pareta, so dinaya sa internet, kung sa bangko, kung arin-arin, no? Kaya mga tugang, siguro, pag-aki pa sa natukdoan na,
kung ano ang dapat na maging dahilan kat sa tuyang mga ginigibo. Dinuditang tao, ikaw perminin, rason, kung nata nagigibos siya nin sarong bagay. Otherwise, kung mayo manin rason, tanong tagigibuhon niya. Ikadua, sabi ni Jesus, kung day ka mo magsubra o maglampas sa holiness or kadunungan or katanosan kang mga pariseyo na para sagin-sagin, day ka mo maaapod na Kristiyano. Tadakulo naman dyan, nagpapakitang tao, nagpapaumo, naghahambog. Bako po yan ang paagi kan paglingkod sa Diyos. Dakulon baga ang mga estudyante, imbis mag-adal kang leksyon, suspended nga yan, ito may shear line, madaro man sa mall, kung sain, imbis mag-adal, di pistilong nga father mag-adal, maray pang nga mangupya, di paano nga ako ang pagtrabaho mo, di mangungupya din ako. Sagod na nagadan kasi ang pangupya, wala kang originality. Sinayang mo an, tinaw sa imo kan kagurang nan, nakakayahan. Kaya nauso na so AI, di nagigiribo ki essay, bako nang sadiring words. Para komplikata na so pag-adal, sumagiribo ki thesis, ma-check ka pa kung iniali o so tunay na idea o kinopya kung sain, no? Although there is an app for that, no? Na mahiling mo man, may mga words na you usually do not use, and yet, nandoon. Bakit na? Nabago so style kang pagsurat mo, samantalang araman kung paano ka magsurat, magsimbag, i-question. So, yaon pirmi ang gabos na forma nin pagdaya, forma nin pagloko. Pero kita ginibo din Diyos na magloko kang kapwa. Kaya nga, pigasabi na si Kristo iyo ang katotohanan, ang dalan, asin ang buhay. Kung sabi ka ng totoo, mabubuhay ka. Kaya baga ni Jesus, kung nga sarong parte kang sa imong awa, kayo nagdadasay mo sa kasalan, putula, hulwata. Marami ang kakasala sa mata. Imbis na so, dahil dapat tilingon, hilingon. Maduman sa internet, ibang hanap. Sa mga marigsok, sa mga nagdadara sa kasalan. So, para sa inpang matata, what are eyes for? Para sa inang mga talinga, ang mga bitis, kapos na parte kang hawak. Igwa po yan na katuyuhan. Asin ang katuyuhan, makagibonin tama, mga gibonin maray. Maski ka na giniguan kisala, dahil ka pirmi magbalos, taday na matatapos ang kasalan. Chain reaction. Pero kung nagpakumbaba ka, nagpasensya ka, si pinangadji mo, so nagkasala sa imo, nakatabang ka pa. Tayo ang pigsabi ni Jesus, love your enemies. Maski nga ni ka ang nakulugan, dahi ka na magbalos. Siring sa ehemplo kan, mahal na Diyos, na di bali nang pinako siya sa krus, tangani sa nakitang matawan, kan tunay na grasya asing karahayan. Every time we do something good, we honor, we respect the crucifixion of Jesus. Pero kung binabaliwalaan natin, gagawa pa rin tayo ng sala, kaya kita paduman, bako baga sa kaaway ni Jesus, na yuman na si Satanas. Masunod na punto, sa pigaapod pong espiritu, kung pigasabi ni Jesus ang mga tugon, mga batas, paano tapo yan piga sa buhay? Marami ang nagsushortcut, marami ang tinatawaran,
ang mga siring na batas. Circumventing the law or nilalagpasan, tayo di ba ngaya, pwede man ngayang anday mga nailing kang Diyos. Halimbawa na lang sa traffic, para di ito nasa agidan, grabe ng reklamo. Lalo na kung mamahalin sa sasakyan. No? Garo baga sindasan ang may karapatan magamit kang tinampo. So mga lumang sasakyan, di ka mo magamit. Kadakol pong mga ganon, no? Mga pahambog, mga discriminatory, sin kung ano pa. Arayon po, supig apod na espiritu, no? Anong pat sabihin kang espiritu kang tugon? Ito po na nagiging kang generous, forgiving, dinulita. Yan ang sabi ni Jesus. Espiritu ni Kristo, paagi ni Kristo, kabutan ni Kristo. Ang pinadarabaga sa to ni Jesus, iniwan baga nung nagsakat na siya sa langit, ang sa iyang Espiritu. Now, if we have the Spirit of Christ, ay binindagan tayo sa Kanya, nagumpisal kitang kasalanta, nakuat ang grasya kan pagumpisal, etc., etc. Yan po ang Espiritong iyan, ang magdadanay sa to, magpapakusog sa to, in enduring many trials. So, pag-endure, dahil ka nagbabados, dahil ka naghihiganti. Because the Christian should seek the way of peace, reconciliation, kapakumbabaan. Ulit-ulit po itang pagsabi. Pero napakaraming ayaw magpasensya. Gusto ng makahiganti. Diba? Kaya yung mga officials gantihan, next administration, gaganti, sa kabila naman, gaganti, etc. So ano na lang ang tigigiribo, nagkaparapatot sa dahan, no? Kung ano-ano. Akala mo, gabos mayong kasalan, no? Everybody naman is guilty of this or that sin or bad action. Kaya, medyo difficile lang maging ilaw kang kinaban, no? Because many of us want to live in the dark, maging salt of the earth. Din ulit ang mas gusto. So, maamis, tanganing magka-diabetes, tanganing mas maraming sakit ang dinadala ng too much sweet in the body. No? Kaya mga tugang, ang pangapodan kang kagurangnan sa tuya gabos na isabuhay ang nangapaladan ang mga values of the kingdom, iyon na each one of us, ano man pong nasabi, ano man pong ginibo, nagdadara kita, nagtatao kita din halimbawa. Sa mga Kristano kang unang panahon na midbida na Kristano because they love one another. Maybe not only among themselves, kundi even those who were not Christians around them. Tanganing mahiling ang marin nagibo, maingganyo sila maging na Kristano. Ano daw kung unya na panahon, arog pa daw kaan. O sabi nga ni, kanya-kanya. Paano na so synodality? Paano na sa pag-aapod na community? Na dyan baga sa community, sabay-sabay na nagmamakulog ang lambang saro. Tanganing makatabang, tanganing so gabos makasabay sa paghiro kan simbahan. Nakulon pa po ang mga pigasabi sa Ebanghelyo, kaya lang alam taman sa na it means something inside us, ang puso, ang isip, diyan man sana nagdidepende. Sabi baga ni Kristo, bago mangyasabay kakakan mo, ang maparaot sa imo, kundi ang nagahali sa imong puso. So what you say, what you think, what you desire,
these are the things that can make us bad examples for one another. So anong gagawin ta? Pagpangadji kita, tanganing ang nagpapasabong sa to, maray. Tapos kibay dikit na inconvenience, dikit na sakripisyo, dahil po pagsayumahan iyan. The more sacrifice you endure, the more kalag sa purgatorio ang maliligtas ta. The more people we will inspire, the more people we will help. Maski nga ni, dahil mo mismo linapitan physically, kundi ang pangadji baga, can make miracles. Ninulit ang Diyos na mismo na pinagpapagadyan mo, mga santo, mga banal, iyo pang matabang. Duman mismo sa intensyon na pigpangadji mo. Don't worry, hindi naman ikaw ang kagawa, kundi ang mismong Diyos. Kaya nga we were talking about the Spirit. Ang Spirit, kung inaako mo sa buhay mo, yaon ang katuninungan, yaon ang pagkamot, yaon ang karahayan in puso. Everything is good, everything is fine kung ang Espiritu kang mahal na Diyos pinapalaog ta sa tong mga buhay. Bindisyonan kita asin magtindog na sa pagpahayagan pagtubod. Nagtutubod ako sa rong Diyos amang makakam. Kang gibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin day nahihiling, asin sa sarong kagurang na sa Yesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos na sa totoong Diyos. Ipinangaki dahil na lang saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos. Huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan. Asin na nila man huli kan Espiritu Santo, Kibirhen Maria, asin na ni tao. Ipinako pa sa krus para sa to, ni Poncio Pilato, nagtiyaw sagkod sa kagadanan, asin nilabong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa to kanama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. Ang sayang kahadian daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurang na nasin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama, asin sa aki, siya kaiba ka nama, asin kanaki, sabay na sinasamba, asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako ni pagtubot sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan. Asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pamibinin banwaan, may pagsarig, itaas niya ato sa tong puso sa Dios na nagigiya sa to sa pagbasa kan Biblia para sa araw na pakasabot kan saya mga tugon, simbag sa lambang kagadan, kagurang na ninanyugaan sa mong pamibi. Kagurang na hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing hulikan sa indang pagtukdo asin paghulit, ang Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, mag-agyat sa to na magsunod sa namumuto na paagi ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Tanganing day niya to pagpatawan ang mga hobenes nin kagabata na kita mismong habong magpasam. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga mag-aragom sa satong komunidad, padagos makamati kan Diyos no na pagkamuot sa saindang pag-iribahan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, magkusog kan buot, asin marangakan mga tataramon, asin mga gibonin mga nagaataman sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga paratubod na gadan na mag-ugma sa katuninongan asin kagaya-gayahan sa kahadean kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi.
amang makakamansagod paman, paliwanagian sa mong buhay, kan sa imong tugonin pagkamot, asin ang tabay kami na sa tamang dalan, pasiring sa imong kahadean, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibig ka mga tugang, tanganin sa ko, asin sa indong atang maako manlugod, kan Diyos amang makakaman. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang aran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibig kami, ining pagdolot, maglinig asin magbago sa mo, dangan maging burabod din kabayadan na daing kasagkoran para sa mga nagsusunod kan sa imong kabutan, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Iniitaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa nakakaligtas, danay asin minsan sa pasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na mga Diyos na makakamanadaing kasagporan, ta sa imo kami uya, kami nabubuhay asin naghihiro. Asin hinimo mo sa hawak na ini, bako sa nang nakakamati kami oral daw, kan mga bunga kan sa imong kabuotan, kundi pinanugaan na ngani kami, kan buhay na daing kasagporan. Taigwa kan mga enot na bunga kan Espiritu, na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan, naglalaom kaming mapasamo ang misteryo Pascual na daing katapusan. Kaya kaibakan gabos na Angeles, nag-oomo kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga hukom, langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan, sana, kaitasan, aladanan linaligdig, sa ngaran kan katurangan, sana sa kaitasan, sana sa kaitasan, sana kaitasan. Agurang nani kanagadan banal, borabo din gabos nakabanalan, kay ining mga atang namimibig kami, pabanalakan ang buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mo ang kagurangnan sa Jesucristo. Siya na sa rugaring na buot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuaning tinapay. Asin pagpasalamat, binaakini, tinaos sa mga disipulos na ansabi, magako kamugabos, asin magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo.
Siringman pagkapamanggi sa pagkuhayaman kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos nan sabi, magakok kang magabos sa maginom kay ni. Tay niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bagwa sindanay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pinapayag sabot na ikamakatong. Kaya kami nagururumdum sa iyong pagagadan sin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa iyong magagurangnan, kining tinapain buhay, asin kalis, sin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanig umong mag-atubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahirak kami na nag-aarang na kami nagpapakinabang kang hawak asin dugoon ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Kaya rin mga kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamaot. Kaibakan sa mong Papa, si Leon, sa mong obispo, si Joel, asin kang gabos na klero, si Ringman, garam dumas sa imong pagkaherak. Ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, orog na itong pinapamibi sa misang ini, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya ragi kami gabos, nagmimibi kami, tanganing kaiban, Santa Maria Birhen, inakan Diyos, San Jose, sayang esposo, San Judas Tadeo, sa mga banal na apostoles, mga martires kang China, asin gabos na santos na kaitupan, nakapagayagaya sa imo, magkani kung maging kairas kan buhay na daing kasagkoran. Mag-umaw, asin pamaraway sa imo, siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugtuan kan mga nakakaligtas na tugon. So ipinatuod kan Diyos no kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Aman niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatungan kahadian mo, ang yarian bot mo, sa dagat
agawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyaman, katuninungan. Tanganing kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dani talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos, nakaparisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglao, masin pagdatong, kan sa mong paradigtas na sa Heso Kristo. Kristo kagurangan kada nagsabi sa mga apostoles, katuninungan na winawalat ko sa Indoan, sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Aray pagilingan sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papakanigwa siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tulinaw nga nasin pagkamat ng kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Patinawan ka mo, kantandaanin katuninongan. Peace be with you. Peace. Cordero kan Diyos na nagpaparat. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag maumayan. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo.
Amen. Luhod po ang gabos sa pagpamiibi sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi. Mamumuton na Ama, minadulo kami sa imo sa pagpasalamat sa ikasi 75 taon sa mong pagiging Diocese. Biniyayaan mo kami kaining komunidad nin pagtubod. Tukdoy kaming maging simbahan na sinodal asin gibuha kaming mga saksi kan kaugmahan kan ebanghelyo. Inaantabayan mo kami, kaidto, ngunyan, asin sagkod paman. Patalubo kami sa pagtubod, papagdanaya sa paglaom, asin pakusuga sa pagkamuot sa imo, asin sa kapwa. Sinusugo mo kami sa padagos na permisyon. Palaadaan puso mi na maging siring sa puso mo. Tanganing magi kaming padi, propeta, asin hade para sa banwaan mo. Huli ki Kristong kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación. San Gregorio Magno. San Judas Tadeo. Tindog po. Mamibi kita. Kagurangnan, kami nagkakan kan mga langit no nakakano na mimibi, inadanay kaming magmaawot man kay ni, nahuli kayan kami tunay na nabubuhay, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo.
nagabot po sa 37,984 pesos as in 60 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa nagabot po sa 4,216 pesos as in 5 centavos. Ang second collection nagabot man po sa 9,667 pesos as in 80 centavos. Pinapaisip po na sa Pebrero 17, aldaunin Martes, sa tuya pong isiselebral sa tuyang parokya ang Chinese New Year sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga. Ang sa tuyang celebrante iyo po si Reverendo Padre Siddhartha Bichong. Iniimbitaran po kamo na mag-atender kan nasabing aktibidad. Siring man sa Pebrero 18, iyo po ang Miyerkules de Ceniza o Ash Wednesday. Ang mga schedule po nin Santa Misa, iyo po ang minasunod. 6:45 a.m., 12:15 noon, as in 5:30 p.m. Maawat mi man po, pasalamatan ang mga nag-donate ka ng kaaging semana. Anonymous, 1,000. Apat na Anonymous, 500. Regianan, 2,000. Kayla Marie Hernandez and family, 1,000. Angeli, 500. Risa, 500. Diyos mabalos po. Nagtinod na kita para sa oring bendisyon. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong Ikan mga espiritu. pamibi, sanudas Tadeo, si Maria, inaning kaligtasan, kamo asin sa nang mahal sa buhay, bendisyonan. Sa ngarang kanama, sin aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Idandota na ang banal na Eucharistia, lakaw kita sa katuninongan, asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good afternoon. Good afternoon, Father. Iniyayaan, linantabayan, suko, kan kagurangan,